Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV. Comme tous les jeudis, nou fé la kuizine, hein. Aujourd'hui, c'est un jeudi un peu pluvieux dans l'Est ici parce que le temps est un peu couvert, la pluie tombe depuis ce matin, c'est un temps pour rester dans le lit peut-être, hein, mais bon, nou, demoun konm nou, ki pa rès dan le lit, hein. En tout cas, kan la pli i tonm, tang i sort, é kan tang i sort, shashèr i sort, é kan shashèr i sort, apré i vien fé la kuizine avèk nou, parske zordi la, hein, bon, nou la pa tro zafèr la shas, hein, mé na Calix ki vien fé la kuizine pou nou. É Calix la fé anou in afèr tradisionèl, koi, kréol i manz bien. Boukané, boukané brinzèl. Nou la pran boukané anba Chévé, konm dabitid, hein. É la, mi mont, Calix lé dèrièr moin, hein, é li suiv amoin. É talèr, nou nora kèlk surpriz parske nou nora dé jan de la Chaloupe Saint-Leu vni manzé avèk nou, dé troi kamarad konm dabitid. É Bernard osi sera la. La di amoin konmsa, li va pasé talèr, li va vni gout le boukané brinzèl de Calix. Pétèt avèk in ti rougay zandouy osi, parske nou la trouv zandouy talèr la. Nou pa anpèsh anou d'ashté lo zandouy, parske Calix la di amoin konmsa, li, i zèn pa li, li fé in ti rougay zandouy. Parske moin, mèm si mi néna la gout la, zandouy, mi èm bien, moin, hein, mi èm bien sa, hein. Donk, ben, Bernard sera la, épi apré, Bernard koné son léspri kritik, sa, ma di kritik pa tro, parske koné, ant demoun de l'Est é demoun de l'Ouest, an tou ka du Sud, konm Saint-Louis, parske Calix i vien de Saint-Louis, Bernard de l'Est, zot dé, mi koné pa si i fé zétinsèl, mé an tou ka, lé dé sera la zordi, hein. Donk, nou pèrd pa de tan, nou mont tout de suit, épi apré, nou retrouv in instan la-o avèk Calix, ousa nou dé li, nou sava komans a préparé la kuizine, é donk, ben, nou retrouv, hein, é apré, a midi, pou lé zinvité, konm dabitid, avèk in ti kozman la tab, konm dabitid osi, tout sa sur Kanal Austral, sur Piment TV. Alé, nou pèrd pa le tan. Bonjour Calix. Bonjour Jean-Claude. Koman i lé ? Ben, lé bien, lé bien. Ah, alor, sé ou ki fé la kuizine zordi, alor ? Ben, zordi, sa fé in ti pé la kuizine. Ah. Ben, é kosa ou sa fé zordi ? Ben, ma prézant aou, ma fine mèt tout zafèr si la tab la. Ah. Hein, é ma ésplik aou, gard, an plis, gard le sat pou rod bèl la viann laba la. Ah, alon oir azot vitman, donk, alon oir azot vitman, la. Ah, mi koup son tèt, moin. Ah. Li alé, moin. Hey, donn pa asé manzé isi ou koi ? Mé sa, sé lé sat la kour, sa. Anfin, isi, lé sat, ou koné. Ah, ah. Isi, sé, i ébèrz zanimo. Li manz zandouy konmsa, li. Ben, alor, kosa néna si la tab la, néna bonpé zafèr. Ben, é ou la ariv avèk in sab osi, ou la ? Anfin, ben, sa, moin koup, koup. Ou sa, moin koup, koup, pou koup la viann. Ouais, ouais. Ben la, zordi, sé le plézir d'èt si Kanal Austral, Piment.tv. Ouais, ouais. Somin Bassin Labou, sé Jean-Claude isi an-o. É ben, prézant aou in ti pé sak nou sa fé zordi. Ouais. Parske nou koné Kanal Austral, sé le numéro 1 de la kuizine kréol a La Rényon. Ah, sé ou ki di ? Loséan Indien, mé nou, la kuizine kréol plis. Ah. Donk, moin, sé kosa nou néna an plis ke lézot, nou ? Ben, mi koné pa, mé bann demoun, kan i rogard Kanal Austral, i di konmsa, kan zot i fé la kuizine, zot i ésplik bien. In zour, moin lé o stop Sin-Pièr, madam kal amoin. Li kal amoin, mi di, ben, kosa madam la i vé ? La di, mésyé, ou la mont amoin fé kari tang ? Ben, mi di, mi koné pa ou. La di, ma gard a la télé, ma la suiv, ma fé parèy, tang la té bon. Ah, ah. Ben, donk, moin, mi pans ke la kuizine kréol na rienk Kanal Austral i fé La Rényon. Ah ouais. É moin, néna in lot moun i arèt amoin dan le somin, i di amoin konmsa, hein, la proshèn foi, kan zot i fé la, hein, i mont bien étap par étap. Mi di, nou éséy nou mont étap par étap. Mé si li la raté, mi di ali konmsa, alé sur internet, www.canalaustral.tv. Ouais, é la, li retrouv lémisyon de kuizine. Oui. É la, li rogard, li vien fé marsh arièr, marsh avan, li fé arè sur imaz, li koné tout apré. Ben, li trouv tout, si vréman li vé, tout le fisèl. Ouais. Ben. Mé la kuizine ke nou fé la, hein, tout kréol i gingn fé sa, non ? Oui, tout le moun i gingn fé, mé solman nou, nou néna la shans pas Kanal Austral, voilà, nou mont in ti pé. Ah ouais ? Mé apré, demoun La Rényon, bonpé demoun i koné fé la kuizine. Ah, é shakinn i razout son ti toush. Shakinn i mèt son toush, é ben, lé in ti pé diféran. Ah. Mé a larivé, ou manz, out vant lé plin, ou lé kontan. Voilà, la, sa di, sa di, ouais, na fé, sa ariv la. Alor, sa fé in rougay zandouy revizité. Parske konm la, tout le moun i parl revizité, revizité. Anou osi, anou di revizité, non ? Ben oui, ben nou di ali, ben. Revizité. I vé dir ki fé konm tout le moun, apré i razout in ti zafèr dedan. Voilà, voilà. Hein ? Ben. Hein ? Alor, sé koi sa fé zordi ? Ben, la, zordi, la, é nou va démar par in ti pé zanbrovat. Zanbrovat ? Lontan, lontan, mi vé dir aou, té manz sa souvan. Hein, hein ? Mé le problèm la, Domoun lé parès koméla. Gard, in, gard lo frui. Ouais, ouais. Lo flèr. Oi sa pou tir sa la, pou dégos sa la. In. Bin, i fo na bon zong. Ouais, ouais. Fo pa pèrd avèk zong osi. Bin, fo pa vèrni si lo zong. In. Sinon, ou sali out zong. A, koman i tir lo grin ladan ? Ouais, ouais. Bin, mi préfèr koup 20 golèt kann ke triy 1 kilo zanbon bat. Ou la vi poukoi apré ? A, ou mèm i di kréol la fine parès, in. Sé pa moin di sa, in. É la, ousa ou gingn sa, out zanbon zat la ? Mé sa, dan lo sid, i trouv sa. Dan la kour, dan la kour. Dan la kour, néna, bin. A bon, in. Bin. É la, li na flèr tout dési, la, li na flèr, li la arbozoné, la. Ouais, ouais, ouais. Mé sa la, fèy la, la. Ouais. Kan domoun i aras lo dan la, lontan la. Ouais. Ou sa, pa la farmasi ashté tizane pou lav out boush. A bon ? Fé bouyi sa. Ouais. Koman i di ? Gargarizé. Ouais, ou gargariz la boush. Gargariz la boush èk sa. Avèk fèy zanbon zat. I soulaz aou, i soulaz aou, lo san i arèt koulé. A bon ? Kan i aras lo dan, bin. Ouais, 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 ouais. Mé koméla, domoun i itiliz pi. Ouais. A bon. É apré, kosa néna ankor ? Apré, na boukané brinzèl, bon boukané, in. Sa i sort sévé. Sa i sort sévé. Sa lé bien mèg, in ? A, la, oui, la, konmsa, bon morso. Ouais, ouais. A oui. In, é ou la vi lo fisèl, lé ankor la, avèk lo fisèl, lé la, bin. Bin, in. Té pandi isi, marmit a boukané. Voilà, apré, kan i koz avèk sosis, la, boukané i rès pou di, in, lo fisèl lé la déza. La ou di amoin, ou la trouv in ti zandouy, out boush pa bon, vréman zandouy. Sé in ti zandouy, sa ? Bin. A, lé zoli, lé zoli. 1 kilo 400, li. A, lé zoli, mé sa la. Touzour sévé, sa, in ? Bin, si ou vé fé rondèl, pa kraz ali, fo nou fé bouyi ali dan in torson, dan dolo, amar ali, apré kan li fine kui, fine bouyi la, la, i dékoup ali an rondèl. Ouais. Apré, sa fé kui. Mé lé difisil fé rougay zandouy pou ke lo zandouy i rès antié vréman, in ? Bin, si li la, sa pé, sa pé, mé sa éséyé. Parske nou la fine fé plizièr foi, la. Parske i dépan la kalité lo trip lé dsi. In. Bin. Ouais, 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 ouais. Bin. Bin, mi néna in kamarad, li apèl Georges Latchoumanin. Oui. Li antann amoin, li té vèr stasion Oui, mi koné ali. Caltex, lontan la, in. Sa, mèm laz apépré, sa. Ouais, mèm laz ke nou, sa. Nou la zoué ansanm kan té pti. Bin, é Georges la, kan li fé son rougay zandouy la, li rès antié. In, li néna in rosèt, li. Ouais, ouais. Mé mi koné pa. Défoi, mi domann ali, li ésplik amoin tout, mé ou konpran pa tro. Konpran pa tro. I fo avoir la mèm, mèm sa, in. Ouais. Bin, in ti koukou ali, alor. Bin, ma néna marmay isi, Seychelles, la stasion Tamoil Saint-Louis. Ouais. Li di amoin toultan kan fé kui manzé, fé in ti koukou pou li, la stasion Tamoil. Mé fé in ti koukou pou li. Saint-Louis, sa, alor ? Seychelles, bin. A, li apèl Seychelles. Seychelles. A, dakor, alor. É donk la, dan out rougay zandouy la, ou na dé troi zépis, konm abitièlman, na lay, na zoignon. Bin, déza, lo zandouy mèm, li lé bien épisé. Ouais. Mi vé dir, ou ma mèt dé ti tèt lay, in ti pé zoignon, épi dé ti tomat. Ouais, ouais. Dé troi ti tomat, fé in rougay. Konm in rougay sosis. A bon ? Pa pli konpliké. Ouais, ouais, rovizit pa li plis ke sa, in. É, rovizit pa li plis ke sa. Ouais, ouais, li lé pa tro malad, li sé malad, sa fé rovizité konmsa lopital, in. Bin. Bin, é apré la, ma trouv ou néna brinzèl osi. Brinzèl, nou mèt dan lo boukané. Alor, sé brinzèl ou obèrzine ? Bin, obèrzine pou lé zorèy, brinzèl pou nou kréol. Ouais, konm Jean-Pierre Boyer la di, kakawèt pou zorèy, pistash pou kréol, in ? Ou pa domann ali pou sinz, koman i di ? A bon ? Mé pa pou sinz, koman i lé ? Moin, ti É, bann brinzèl la, la, lontan, tout demoun té apèl sa osi soulié vèrni, in ? Bin, soulié vèrni, mé la, sa lé bien vèrni. Sa lé bien vèrni, la. Bien vèrni, in ? Bin, bin. In, ou la mèt tout bann soulié konmsa, la ? In foi mèm, in foi mèm. Lontan té apèl sa soulié Titanic osi. Bin, ma tèlman pléré, mavé rienk savat dedan. In zour, mon momon, moin Sint-Mari, nou marsh a pié dovan, dopi Danbir. In. I kas Sint-Mari pou alé fé kours magazin, tout. Danbir, sé dan lé O Sint-Mari, sa, non ? Dan lé O Sint-Mari. In, sé in ti kartié, nou antann parlé kan nou té jenn, mé mi trouv pi ali koméla. Bin, Danbir la, sa i égzis touzour. É an plis la, la avèk lé zistoir krash MH370 la. Ouais, ouais. Laba néna in lavion lavé tonbé, 20 pèrsone lé mor, in lavion militèr. Ah bon ? Bin, moin té pti, nou té abit Bagatelle. Lo soir, mi révèy lo matin, mi oi gro flanbo si Dranbièr. Ah. É donk, lété in ti lavion lavé fé in krash laba. Ah, ah. Bin, donk, kan nou ariv Sint-Mari la, moin na savat dé doi, mi marsh, momon i sa dan magazin. É momon té fé krédi dan magazin la, li. Ma pléré, momon té oblizé, pa oblizé, la trouv moin té fé pitié, sété in ti soulié. Sa té mon ti soulié vèrni. Soulié vèrni. Ah, é apré, té fé mal o pié. Hein, hein, mon pié té fé mal lo soulié. Ah bon ? Bah ouais, parske konm li égzis pi sa, soulié vèrni. Non, la pi, la pi, la pi. Hein, donk, boukané, brinzèl zordi. Hein, rougay zandouy. É apré, in ti pé zanbrozat. Zanbrovat. Zanbrovat. Eh, zanbrozat, sé laba. Ah. Gard la, ou na in pié zanbrozat laba. Ah ouais, ouais, sé vré. Zanbrozat. Ah ouais, zanbrezat, i pous. Zanbrovat. Zanbrovat, i pous dan bor la rivièr. Dan zardin. Dan zardin, é zanbrezat, i pous dan bor la rivièr. Zanbrezat dan bor la rivièr. Voilà. Bin. Dakor, alor. Bon, mintnan, mi koné, alor. Bin. Bon, sé koi létap suivan, la ? Ou sa komans prépar bann zépis ? La, mi mèt, mi prépar dé, non, mi prépar dé ti zépis, mi rousi sa. Parske sa i rousi, ou fé kui, ou fé kui ali, ou rousi out zépis, ou larg ali dedan, ou tourn in pé. Dakor. Ou mèt dolo, kan lé a ébulision, ou mèt le sèl. Ah, de sèl apré, alor. In ti pé de sèl, in ti pé de poiv. Ouais, mé donk, fo kui ali konm fo kui le grin, alor, hein, o dépar, hein. Voilà. Mé solman rousi ali avan. Ah, rousi ali avan, alor. Rousi ali avan. Dakor. Mé bon. Apré, zandouy la, ma fé bouyi. Ma atas ali, ma oir si i gingn fé in afèr. Ouais. Sa lé pa konpliké, i dékoup, i fé, mi fé bouyi ali konmsa, moin. Fé bouyi antié konmsa, alor ? Antié, apré mi dékoup. Bin, lé bon. Donk mi fé fonn la grès la, apré mi mèt dé zoignon, dé lay, le brinzèl. Ah, le fé fine alimé, sé moin la alim le fé, hein. Ah, bin, ou alim le fé, donk, bin oui, paré Malbar i alim le fé. Ouais. Hein, ma fine alim le fé talèr la. Ouais. É si nou mèt dé marmit dési, i fodré pétèt ékart ali in ti pé. Ma ékart ali, ma ékart ali, moin. Mé bon, la, sé in ti pé pran, pou nou ékart ali, alor. Bin. Nou na dé troi moun zordi la, non ? Bin, mi koné pa, néna bann marmay le sid, na Loulou, lavé Zanzo, gran matin, apèl amoin, di amoin gingn pa ni. Ouais. Apré, lavé Tilin, Zam. Ma pa gingn nouvèl. Ah. Pétèt talèr zot i pé arivé, mé bon, parske alor, banna dan lèr 10 èr, 10 èr édmi i ariv sa. Ah ouais, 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 hein, apré, pétèt Malo. Malo, Malo, Christian Sornon. Épi, bin, Bernard talèr, Bernard Sidabarom, va fé in ti tour. Bin. Épi apré, nou néna dé jan de la Chaloupe Saint-Leu. Chaloupe Saint-Leu, hein, dakor. Dé klian, moin. Ouais, ouais. Banna i vien talèr, i vien gout in ti kou de kari. Ah bin, lé bien, lé bien. Bon, bin, nou atak alor. Alé, nou sa ataké la. Alé. Alor sa, amar ali, hein ? Amar ali isi. La kord la poin bonpé. La kord la poin bonpé, mi défil ali, moin. Défil ali, fé la kord avèk. La ou sa amar ali bien séré, apré la sé dan dolo, sé bouyi, hein ? Bin, solman si mi gingn anvlop in torson dsi la. Hein. Le torson la, i anpès la trip la èksplozé. Hein. Apré, bin, apré, mi gingn fé rondèl. Na pran ali. Torson nana, mé sé de fil pou amar le torson, moin la poin. Hein. Bon, bin, mi lès aou in ti instan, mi rod in pé de fil alor. Lé bon. Mi fé kado èk zandouy la. La, fé pa kado, parèy in pasti. Wa, i amar dé koté. Bin. Mé sa i fé konmsa zénéralman, oubien ou la invanté ? Ah, normalman, pou pa la trip la i èksploz la. Hein. Konmsa mèm fé ali. Amar ali konmsa, bin, mi koné papa lontan kan té fé fromaz la tèt koshon, té amar konmsa. Parèy, parèy. Parèy alor. Bin, omoin li èksploz pa. Éséy, hein, si la trip la, fay kalité. Hein. Li va èksplozé, bin, na manzé zandouy mièt. Mi èm bien kan zandouy la an transh. An transh, hein ? Bin. Ah. Omoin, konmsa, ma alé oir Georges Latchoumanin, ma di ali, mintnan, mi koné koman i fo fèr. Ma trouv lastis. Bin. Di ali, li pa dan le sekré, mé... É la, ou sa trap ali, ou mèt dan in marmit dolo. Fé bouyi ali. Fé bouyi ali. Mi rins in kou, mi amèt dolo, mi fé bouyi. Hein, hein. Moin désal ali in ti pé. Sof èk marmit nèv konmsa. Mé marmit la, lé tro nèv, Jean-Claude. Donk, mon kèr i fé mal mèt sa si d'fé. Hein. I fé d'boi. Mé solman, ma fé bouyi in pé dolo pou tir in pé son zafèr dedan. Hein. Apré, in instan apré, mi asanz dolo, ma mèt zandouy ladan. Hein, ni la parti ashté sa, la ashté troi konmsa. Ah, mé lé 45 éro, hein. Ah, la ou fé la piblisité pou in mézon i vann marmit, ou la ? Bin non, le mésyé i vann sa dan bor shomin. Oui, koté la santral Saint-André. Ah, bin, mi sa rod dé konmsa. Sa lé zoli, sa fé an plis, lé pa shèr, 45 éro, a mon avi, sé in produi ki vien de Chine, mi sipoz. Oui, mé sa mank sa i donn in méyèr gou kari ankor. Lé zoli, lé zoli. Bin oui, voilà, mé tout, hein ? Tout bann produi isi i revien de Chine, hein. Défoi, demoun i gard le marmit, di kari la lé bon, mèm lé pa bon, le marmit lé zoli. Mé bon, é bin, dofé la, la pran, astèr, hein. Ah, dofé, bon, oui. É la, ou fé bouyi in ti pé dolo dedan parske konm sé in promièr foi, hein. Sé in promièr foi, ou va pa marmit fon. Marmit an fon, létikèt ankor dési. Bin. É non, la norm tout, hein. Oui. É lé fabriké an PRC. PRC, nou koné pa ousa i lé, hein. Si néna in norm, hein, nou koné pa lékèl, mé néna in norm, hein. Kari la va di anou kèl norm. Lé bon, voilà, voilà, hein. Anou, nou rod pa tro, nou demann a la norm, hein. Ninport lékèl, lé pa grav. Bon, bin, lé bon, la, ou sa trap lo mashin in instan, kan dolo fine bouyi in pé, ou sa trap out zandouy, koi, fine bien, bien amaré, an papié kado. La, i fé, tasé konm, bin, in ti kado, in ti kado. Voilà. Bordo rouz, bin, gri. É la, É la, ou sa mèt la, mi fé kui ali konmsa. Ouais. Mi èspèr li pèt pa. Bin, lé bon. Dolo fine bouyi, bin la. La fine bouyi ? La, mi sa mèt lo dézièm. Dézièm marmit ? Bin, lo dé kari, lé apépré mèm sistèm. Fé bouyi avan. Ah. Apré, i dékoup. Apré, i rouzi. É la, i fé pa de zalou, lé dé marmit lé nèv, in ? Dé marmit lé nèv, la. La, apré, pou kriyé, la. I fé pa dir si la marmit la pa rat, la rat lo kari. Marmit font pou zot, di la. Voilà, bin. Lès bouyi, apré nou mèt la viann dedan. 45 éro, in. Tout demoun i vé alé ashté in marmit parèy, i vien Saint-André, koté la santral laba, in ti mésyé, tou zanti, ti mésyé, in. Nou va ashté, nou amèn pou zot, si na bezoin. Ti mésyé zarab. Voilà, in ti mésyé zarab i vann sa, in. In zarab lé pa pézoratif, in, sé konm dir in ti mésyé malbar, in ti kaf, voilà. La, mi lav sa in ti pé, mi tir in pé de sèl dési avan fé bouyi ali. In. Apré, talèr mi gout ali, moin, si na de sèl tro ou pa. Ah bon ? É la, ou sa fé bouyi an antié, ou koup pa li, in ? An antié, apré mi dékoup, pli fasil pou dékoupé. Lé pli fasil pou dékoupé, alor. Bin. Ébin, lé bien mèg, li, in ? Ah, sa lé zoli, sa. Se boukané la, in ? Zoli, bin. Ah, ouais, ouais. In, in. É banna i boukann sa avèk koi, sa ? Té, mi koné pa, mé sa mi trouv lé zoli, bien boukané, mé défoi, ou ashté bann boukané an vrak, koman i apèl sa, standar. In. Bin, mi trouv li lé tro noir, sé pa la brilé tro. Ouais, ouais, in. Mi koné pa kosa banna i bril sa, mé défoi, na in ti gou. Ah bon, in ? É sa, ou lé sir, la ou la viann. Ouais, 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 ouais. In, li lé pa noir. Mé bon, bin la, mèm avèk la ou san gout, mi manz ali kanmèm, moin la. Ah, sa mèm sa tir gout zordi. Mé bon, pin d'moun i di tout zafèr lé bon, i tir la gout, in, pa vré ditou, in. Bin, é pou anlèv in pé de sèl ou lav ali in ti pé, in. Bin. Avan, omoin, konmsa, kan i bouyi, nora in ti pé moin de sèl anlèv. Moin de sèl, bin, vo mié mi razout in pé de sèl ke mi gingn pi tiré, moin, apré. Ah ouais. Ah, in koté lo zandouy, ouais. Ala lo boukané. Boukané. I pran son tan. Ah, na la viann pou manzé ladan. In, in. Ouais. Ah, lo ti zandouy par isi. Oubien razout in ti pé dolo, omoin i kouv ali. In, in. I mank in ti pé dolo ladan. Bin, parske pou 45 éro, gingn lo kouvèrk tout avèk, in ? Nana lo boushon ? Nana lo boushon tout avèk. Mé lé bon. Daniel, la sézon kann, shoval i manz fèy kann alor ? Ba, sé in bon pay, in. In. Parske moin la parti rod sa anba, koté Park Kolot laba. Ah bon ? Loin laba konmsa, parti rod sa ? Bin, lé parti anlèr la, pou linstan la. In ? Apré, kan komans la koup. Kan komans la koup. In. In, in. Anba, mintnan, mi koné pa. Sé pa koi zafèr la mèr. In. Mé i manz bien, i manz tout. In, anba koté Kolot, na saline la mèr dési. In. É banna i èm lo sèl dedan. Bin. In. Laba, nou va mèt se matin la. In. Ah ouais. Ah ouais, laba osi, li fine manz tout. In. Daniel, ou la plant kalbas ? Bin oui, na in pié kalbas, koman i di ? Ah. In pié koko la. La fine sharzé ? Bin, na kalbas la fé sa, mèm kalbas la gal la. In, kalbas la gal. Donk, na pa ki ti trou dési, ti bos. Bin oui. Mé bon, bin, mi atann, ou fini, ou sa rod in pé alor. Bin, sé bon. Mé bon. Alor, rod in kou kalbas la, sé in pié. Mé solman la, ali pa lo kalbas, kalbas i fé bob avèk la. In. Koné ? Ouais. Sé in not tèt kalbas, gard ali, ouais, in. Gard ali la. Ah bin ouais. Li rosanm piman gay. Daniel vien dir amoin la, di amoin sa kalbas, kalbas sa gal. Na pran sa mèm. Ah, dakor. Bin. Ah, dakor, ouais, ouais. Sa lo kalbas la gal alor. Bin, parske néna bonpé ti boubou dési. Bin, la po. In, konmsa mèm, sa boubou. Boubou mèm. Bin. É lakné, koman sé figir ? Lakné sé figir, bann zèn marmay la, in. É sa la, normalman, lo kalbas fé bob avèk la, li lé lis konmsa. Li lé lis konmsa. Koman li lé konm in bibron, non, koman èksplik aou sa ? Li mont, li fé in gèl anlèr, li lé ron dan fon. Donk konm in shopine Rosina. Oui, voilà, apépré. Bin, in ti pé pli gonflé désou. Bin. Mé ali lé kalbas droit. Ouais, ali rosanm plis in konkonm, in. Mé in gro konkonm, in. Bin, de tout fason, lo gou lé parèy. Mèm li la dob. Lo gou lé parèy. Bin, fé la dob. Ah bon ? Ma gard dé ti zépis tout suit ladan. Lé bon, bin. Ou sort lantouraz, ma poin rob, moin. Ou sort lantouraz ? Bin. Atansion, ou la tol la, la, la. Tol la, li déshir amoin. Ouais. Eh, regard. Néna patol. Patol, patol i komans, in. Ah, gard aou. Bin. Li parèy bann ti zangi kan lé ankor pti la. Bin. Mé la, an ivèr, la poin tro, tro, tro légim la, in. Ouais, sé plito an été, in. Ouais, ouais. Bin. Bon, ni bézoin bout zinzanm ladan la. Ouais. Zinzanm lé sou la tèr isi. Bin. Sa sé in afèr toultan néna sa. Avèk sa, sé moin. Tout lané. Bin, nou fé in ti pé koton mili, gard koton mili, koman sa i lé la. Koton mili, nou mèt dan lafèr, rougay. In ti rougay. Lo tin osi, in, néna, in. Bin la, piman la pa tro la, in, an ivèr la, in. Piman, na bezoin dé ti pé mèm. Mé la osi, néna lé troi piman, la, néna in pé lé rouz, in. Na bezoin in ti pé pèrsi. Voilà. Pèrsi doman, ousa pèrsi, isi sa doman. In ti bransh pèrsi. Zordi, na pa bezoin tro zépis, nou. In, sa pèrsi, pèrsi, ou la plant avèk koton mili. Avèk dé, troi pié, dé pié zafèr, pèrsi. In ? Apré, pa, ba, koton. Dan lo vèr, na pa bezoin, zordi. In pèrsi mélanzé avèk koton mili, apré, difisil pou rotrouvé. Bin. In ? Par lo fèy, ou koné. É sa, sé koi sa ? Sé pomdetèr, sa, non ? Pomdetèr. Oui, sa pié pomdetèr. Pié pomdetèr. É pié kaloupilé i pous bien, in ? Ah, la, lé parti, la. É, ou rapèl, nou la déplim ali bien, in, pié kaloupilé, la. Bin, moin té tous pa li, moin, kan té vien, moin té amenn, la, sa i grandi. In. Bin. Moin la déplas sa troi foi. Troi foi fine déplas li ? Bin, mi di, oua, kan li pous pa, alé oir sé solèy, fo li gingn solèy. Fo li gingn solèy, kaloupilé ? Bin. In ? Mé apré, kan li lé parti, la, li lé parti, in ? Ah, bin la, li lé parti, koi. Ravinsara ou katrépis ? Bin. Na, dé kalité. In ? Voilà. Bon. La, nou lé bon, nou. Lé bon. Daniel, salad la ankor in pé tro pti la, non ? I fo ali in ti pé d'tan, non ? Pétèt semèn proshèn, non ? Semèn proshèn, li sra bon. Lo pié in ti pé, la, in. Lo pié ankor in ti pé pti. Daniel, in dé pié de gro. Kalbas la gal la, ou fé kui avèk la po ? Non, i fo plis. Sé la po. Bin, plis. In, kalbas la gal. Ousa ou gingn lo plan kalbas la gal, ou ? Sa, i sort anba latelié, sa, bon, bin, sa, mé... Ah, latelié Kaz Kréol anba ? In. Akoz dan latelié Kaz Kréol, i plant kalbas osi ? Non, non, sé, lavé inn, li la trapé, li la fann lo grin. In. Mé lo grin la pousé, apré, li la done amoin. Li la di, ma pran dé plan, ma pran dé plan, tèr la, pousé. Ah bon ? Bin. Calix, ou la vi, mèm shé Kaz Kréol, laba, banna i plant, dan latelié, i plant kalbas. Bin, in ? Ou fé kado bann out klian, kalbas la gal. Bin, bin. Oué, Kaz Kréol la, sé in antrepriz. Dan latelié, i plant pié d'boi, i plant mashin. Ou vien biro, néna lé shien dan biro. Bin, la, nou, nou lé in pé amérikèn, nou, in ? Bin. Bin. Na amak tout dan biro. Bin, pou ouvèr sa, ti vé repozé dan biro, na son amak, in ? Bin. Bon, bin, nou sa fé la kuizine, alor, i mank pa rien, Calix ? Alé. Ah, avèk sa, nou lé bon, nou, la. Avèk sa, nou lé bon. Nou lé konplé, la. Bon, bin, lé bon. Kalbas, in, asé, nou trouv rienk nou, poukoi, mèm, néna in ot lé pli pti. In. Mé si néna in dézièm konmsa, amèn. Bin. Bon, bon, kas o dézièm, alor, Daniel ? Oui. Lé bon, alor. Bon, lé zandouy pou linstan kui trankilman. Ah oué, de fé donn pa isi la, in, oui. I tir lo sèl. Oué. É la, boukané par isi. Boukané osi, oui, in. Dizon, sé in kari in pé, koman i di sa ? Similèr. Ah, lé prèsk parèy. In, lé parèy. Bin, lé bon. Sétadir mèm fason kuizine ali. Lé bon. É la, ou di Daniel konmsa, alé koup in pé out kalbas. Bin, kalbas boubou. Kalbas boubou. Bin. La gal. Lontan, demoun té di pa, ou na in ti bobo, in. Ah, di moin, moin na mon boubou, moin na in boubou. Moin na boubou. Moin na boubou. Bin. Bin. Tout demoun lavé boubou lontan. Bin. In ? Ah oui. Konm la, na in ti boubou, alor la, i kour tout suit, sa mèt médikaman dési. Anou té trinbal anou partou, boubou partou, dan la tèr, té tonm pa pli malad. Bin oué, apré, i rès la mark, omoin, kan ou na in boubou, in. Bin, lé indélébil, sa. Lontan té lès la mark. In. Konm la, non. Konm la, avèk tout sa, bann antibiotik, bann médikaman i mèt dési la, la. Pèrd la tras. Bin oué, lé bon alor. Ah, bin, gard Bernard arivé. Koman i lé, Bernard ? Ou koné Calix ? Oué, mé sa i koné. Salut, Bernard. Ah. É alor, ah, ou désid ni manz in kou, manz Calix alor ? Bin. Ni gout in ti pé ? Bin, bien gouté, bien gouté. Bin, lé bon alor. In ? Ah. Li koné sa bien manzé. Sa bien manzé ? Bin. Lé bon. La ou plis lo piman rougay, non, lo kalbas. Oui, lo kalbas. In. Sé la parti. Kalbas la gal, ou apèl ali, oué ? In, oué, oui, fo pa manzé. Ou va ali la ? Bin. É lot lé ini. In. Bin. É kosa i fé èk sa ? Mé mi koné, i fé, ou pé fé ali, fé kari, mèt dan la viann. Ah. Apré, dan lo grin osi, mèt. Dan lo grin osi ? Bin, ah, par kont, fé kui poi, li pa méyèr, li, non ? Non, sa lé bon, sa fé sa bon, lé bon pou manzé, sa. Sa la bon kalité, sa, alor. Bin. Ah, dolo bien désann, in ? Bin, la, la désann, la, lé bon, mi sa dékoup ali in instan. Oué, oué. Mi larg ali o fé. In. Apré, nou fé lo grin. Bin, lé bon, alor. In ? Daniel la fine koup lo kalbas la gal. É tout zépis lé pré la, in ? Oué, ma fine ras tout zépis. Bernard, donn in ti koudmin, fé zépis zordi, alor. Manèv, manèv, manèv. Manèv, zordi ou lé manèv. Bin. La, shofèr, la, mi trouv in afèr lé bien, la, Jean-Claude. In. Zordi, nou gingn mèt bann éplisir la. Oué. In poubèl. Lé fé èksprè pou mèt tout déshé, légim, tousa. Oué. Bernard la amenn sa pou nou. Oué. É bin, konmsa, pou mèt ali dan bak konpos tout suit. Voilà, bin. Konmsa, i rès prop partou. Ah, mé, amoin, mi koup out nafèr, mé solman la, mi sa mèt in pé dolo, in ti pé de sèl andan. Omoin, sa i noirsi pa. Hein. Lé bon ? Ouais. Ouais. É donk, out bann zéplisir la, hein, ou mèt dan konpos apré. Bin, parske moin néna bann, la, moin néna demoun shé moin a la mézon. Hein. Sé dé métropolitin. Parske ou, ou dé zit ou ? In ti batar zit, bin, konmsa, i gingn invit in pé mon fami an Frans, ni tousala. Ou néna bonpé fami zorèy, ou, hein ? Ah, mé néna pa ke zami plis. Ouais, zami zorèy. Bin, zami zorèy. Fo dir ke ou la rès lontan osi an Frans, ou bat karé partou an Frans. Bin, bat karé bonpé laba, bin, moin la fé zami dan lo football, dan tout, koi. Ouais, ouais. É sa fé ke zordi, konm mi di azot la, mi di azot i ariv la, mi di azot kèlk konsign. Ouais, ouais. Mi di azot, zot déshé la, kan zot i tri la, karton, boutèy vid, néna bag zone. Ouais. Bag vèr, mèt tout la salté. Ouais. Tout lé komine lé parèy, sa ? Bin, mi kroi pa, Sin-Lwi, biensir, lé ékipé. Mé la, va dir anou in instan, alé, moin té Sint-Sizane, lété ékipé osi. Hein, hein. Mé apré, i fo lé zan i rèspèk. Ouais, ouais. Défoi, zot i mèt ninport koi dan poubèl zone. Mé boug-la i marsh pa sa, li bèz in kordon dsi, di aou, retour à l'envoyeur. Ah bon ? É lé zéplisir de légim, tousa, nou néna dé ti bak konmsa. Ti bak. Ouais. Apré, ou mèt dan lo gran bak konpos. Voilà. Bin. Mé nou, a La Rényon, nou lé in dé sèl, nou, a fé afèr konmsa. Mé banna lé étoné, bann métropolitin, konm mi di azot. Non, mé zot lé étoné ke La Rényon, i fé dé trik konmsa, aktièlman. Parske kalkil, nou lé a 11 000 kilomèt, la, nou lé pa sivilizé, non, i pans pa konmsa, zot. Ah, i pans pa konmsa, non, non, non. Apré, i di aou La Rényon i komans èt prop. Ouais, ouais, ouais. Lé bien. Hein, fo dir ke néna osi tout sak i fo, hein. Nou néna dé bak èksprè pou la poubèl, dot pti pou lé zéplisir de légim, hein. É avèk sa, si nou rann pa nout péi in pé pli prop ke sa, hein. Ah bin, lé pa bon, nou sa pa rès koshon toultan, nou, hein. Ah oui, voilà, hein. Nou vien in pé demoun, hein. Bin, é Bernard, ah, ou travay a la Cinor. Fo pa dir ou lé travay a la Cinor. Ah si, lé bon. Fo dir, fo dir, lé pa grav sa, hein. Ou travay a la Cinor, ou travay a la Cinor, té. Ouais. Moin, mi travay shé Kaz Kréol Konstriksion. Ouais. Hein ? É laba la, hein, sé vré ke demoun i pran konsians k'i fo trié, tousa. Oui, et puis aussi avec le petit groupe qui fait un peu la pédagogie sur les bacs jaunes, les tris, tout ça là. Ouais. Donc, ça avance beaucoup. Et puis, c'est les jeunes qui, après, plus tard, ouais, donnent l'exemple aux... Donn légzanp. Hein. Voilà. An tou ka, zot i fé in gro travay sur tout ce qui est valorisation de déchets, tri des déchets, tout ça. Ah ouais, c'est bien fait en plus, il y a la publicité, il y a tout, et puis c'est bien expliqué, il y a des petits papiers qui écrit dessus comment faut faire, donc je pense pas que, sauf les gens illettrés, mais sinon, il y a d'autres façons pour les gens illettrés de toute façon. Ah bon, tout était programmé, alors. Tout était programmé. É dan in mézon, néna in bonpé déshé, hein. Regard la ou vien plis lo brinzèl la, ou nout bann déshé la, é out bann déshé la, kosa ou fé ? Éséy mèt andan la. Trap ali, ou mèt ali dan out ti bak, out ti bak ésprè pou sa. Kan la fini, ou mèt ali dan in konpostèr. In konpostèr. Lo konpostèr osi, lé fourni par lé kominoté de komine é tousa. Ouais, voilà, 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 bin, voilà. É apré, avèk sa, i fé langré é i mèt dan lo potazé. I fé, nou di sa fimié, donk, ou di sa langré. Ouais. Ouais, in ti fimié, lé parèy. Donk apré, mé apré, bin, ou mèt dan potazé, ke si ou néna in ti zardin légim é tout, ou mèt dedan. Ah, bin ouais. Apré, di La Rényon i avans pa, Calix ? Ah. Hein, nou avans, nou, La Rényon, hein ? Bien sûr. Bin, é la, kosa ou fé ? La, mi sa lav in kou boukané la. Ah. Tir tout son sèl. Tir tout son bébèt. Ah. Bin. Ah, i fé pans amoin kan défin Maxo la fé son, Mathis, sa parl sa, la fé son tang la, hein. Li la fé égzaktoman konmsa, li fé bouyi tout, apré li la lavé, hein, li la lav konmsa, é apré li la koupé, hein. É lo problèm, kan mi gard lémisyon la, mi oi desou, omaz Maxo. Bin, mi di omaz la, li di kan mèm, ou fine mor. Hein ? Alé oir, lété sa mèm, ah, bin ouais, li la fé sa kuizine é in semèn apré, li la pa gingn marié, li, hein. Li la pa gingn tan marié. Voilà. Putain, merde. Tanzantan, konmsa, nou va fé in ti koukou a Maxo. Bin, koukou Maxo, bin. É si li lé la-o laba, li va antann anou. Apré, Jacques Delhomme la di tout boug Sin-Zozèf, tout va, li sa liv marsandiz kor la. Hein. Bann fami o pin, bann kamarad par laba, li di, té, zot lémisyon la, lé gayar, in zour fé in koukou pou nou, hein. Hein. Jacques la di amoin, li gingn pa ariv bonèr. Hein. Fé koukou bann Sin-Zozèf. Bin, lé bon alor. Ok alor. Ou la vid dan lo la, kosa néna ? Bin, la, la tir tout son grès la. Tir tout son grès. Bin, la, la pi rien la. La, mi la fé fonn lo rès, la grès la, laba dan ti fé. Ouais. Apré, nou fé kui, nou mèt lobèrzine dedan. É marmit, marmit nèv la, koman i lé ? Eh, marmit la, lé danzéré. Li lé in pé noir. Hein, lé bon, bin, i fo li vien noir mèm, li bronz pa, non. Bin, i fo li bronz in pé. Tout zorèy i vien La Rényon, i bronz, marmit la, i vé pa bronzé. Sé fé lo kouyon. Normalman la, lontan té fé boukané, bin, lé bèl, bèl, bèl bout konmsa. Apré, lo boug la trap in morso gra la, li di, té, gèt gob la, gob. Gob. Morso la grès, té apèl gob. Té apèl gob ? Bin, koméla la, moin, par égzanp, la, boukané la, mi asèy pti konmsa, moin. Hein. La, pti morso konmsa, la. Ouais, ouais. Pti, non ? Lé bon ? Ah, lé bon, la. Lé konmsa, la. Kraz pa, la. Kraz pa, la. La, lé tann, li, la. É la, mi gout ayi in kou. Ou oir si néna ankor d'sèl dedan ? Na d'sèl, mi mèt pi d'sèl ditou dan lo kari. Fé in bon gou d'sèl, hein. Mèt pi, hein. Bin non, mi mèt pa ditou d'sèl. Mèt tout lobèrzine ladan, lo boi dedan. Bin. Mèt dé ti tomat, omoin, ti in pé d'sèl. Bien salé, li, hein. Ah, avèk sa, sa va, oui. Ou la fé bouyi in sèl kou mèm, la. In kou mèm. Ou pé fé bouyi in ti pé a la, ouais. Bin ouais, pétèt fé bouyi in ti pé kan fine koupé, hein. Bin. Ouais, parske mésyé V mèt d'sèl ladan, hein. Ah, mésyé V, gaspiy pa d'sèl. Moin, i apèl gat. Ou la di amoin bien, mi di aou sé salé, lé bon. Non, lé bon. Ba, ma fine arivé, Mani Louké. É la dékoré pou sa fé. Mi rouv marmit. Rouv marmit. Non, parske Calix la di, la, ou pé pa savoir koman mi lé kontan ou la arivé la. Akoz ? Kisa i mèt dori ? Kisa i sa rousi, i sa rousi zanbon vèr ? Ah bon ? Bin, ah, moin, nou la fé sa. Bin, fé si ti fé andan. Bon, la pa di amoin rien. Fé, lot té di amoin, dopi gran matin, mi té vien. An plis, na in malad avèk nou, la, i vé manz kalbas. In malad avèk nou. Kalbas, la. Kalbas boubou. Bin. Koné kalbas boubou ? Lé bon, sa. Ouais, mé sé son dan la kour. Ah ouais ? Daniel la planté, mi té koné pa. Mi té koné pa. Ouais, é la, sa fé, ou vien rouv in pé marmit, la ? Bin. Calix, kosa mon torshon i fé dan la ? Torshon la, prèsk tousèl, zandouy la, la fé pèt torshon la. Eh bin, ah bon ? Konmsa ou sa arivé, sa kriyé pou son torshon. Eh bin oui, alor. Eh, out lanivèrsèr. Sa fo zété sa. Non, ou va fé kado amoin lot torshon. Parske i di ke kan i pran inn, i rann 10, sa ? 12. 12. 12 koméla. Eh, ou la vi out marmit ? Oté. Bon. Bann marmit, rogard lé dé marmit. Anou mèt ali la, hein. Ah, la, ouais, sé pa myé, marmit. Alor, ou fé bouyi ali in ti pé. Non, non, pa bezoin fé bouyi. Ah. Moin la, la, va, kan fine dékoupé la, lo sèl andan, lo dé bèrna, gouté, bon, sa va. Ah, lé bon, alor. Lé bon, alor. Marmit lé myé konmsa, non ? Ah, bin. Bin oui, dan la semèn, mi di, alon rod in pé marmit, mi di. Investi, investi. Rogard domoun la fine arivé. Lé zinvité. Lé zinvité. Lé zinvité. Eh, sé soi ton an Frans pou ni pas dan télé La Rényon. Ah, bah oui, hein. Ah, bin, lé super. Alor, fé amoin in pas reportaz. Alor, di amoin koman sa i pas. Ah, lé bon, regardé. Oh, bah, ok, pa de problèm. Alor, koman i lé La Rényon ? Ah, bah, mi lé isi, moin, kan mèm, hein. Ah, bah, ah oui, voilà, revenu. Ah, la, revenu, konbien d'tan ou la fé an Frans ? Ah, non, la, an vakans, la. Non, non, vakans, pou retourn an Frans, alor. Apré, retourn an Frans, lé oblizé. Bien manzé in pé. Ah, i fé sho an Frans, la. Ah, bah oui, hein, i fé sho a mor. Lé bon, alor, ouais. Figir, oui. Koman i lé ? Lé mobil. Lé mobil ? La, koman i lé, lé mobil ? La, lo bizar rotsonn, ah, sa i fé in ti pé travay, parske kan la nuit la, koné apré mi travay pi. Ouais. La zourné, mor. Mé la, fine ariv midi, ou vien pou, sa va ? Mé non, mé la, poukoi midi, la ? Alé, midi moin 5. Ah, moin lo kar, ti. Ouais, mé midi moin 5, ou koné bien malbar koman i lé. Hein ? Non, mé moin, sé pa koi, pa avan 1 èr, sa manzé, 1 èr édmi. Ah ouais, mé tard pa tro, hein ? Non, apré, mi tard pa tro, mi ariv. Mé bon, alor. T'inquiète pas. Fé sa, nou la kouvèr pa, bien. Oui, t'inquiète pas. Bon, alor. Lé bon. Bah, tout à l'heure, alor. Tout à l'heure. Mais ça, c'est un Malgache de retour, ça, non ? Je reviens du pays du zébu, mon vieux. Tu reviens du pays ? Je reviens du pays du zébu. Du zébu ? Du zébu. Et alors, la bu bonpé laba ? Oh là là, manz bèf, oui. Manz bèf, oui. Ah oui, oui, bien. Kan zébu, zé pi soif. Apré, zé pi soif. Bienvenue. Ah, la, la, ma pou dégras la viann, la. Voilà. An fèt, ou la fé bouyi in ti pé. Bon, voilà, on va dire in pé lo sèl la parti. La parti. É la, ou dégrès ali solman in ti pé. Ouais, la, lo ti pé d'sèl i rès pou lo brinzèl. Ouais, ouais. Lo brinzèl va aspir lo ti pé d'sèl ki rès. La, mi atak sa an mèm tan. La, out zandouy, i bouy dopi in ti pé plis de tan, li, la, hein. Ah, la, 1 èr é dmi, li, hein. Ouais, 1 èr é dmi. Ah, mé tir ali. Tir ali, la. É nou va gardé a koi li rosanm an dsou. Sa tir son plat. Hein. Mi vid ali laba, mi désal ali ankor in pé. Ouais. Ah, la fimé lé la, hein. Eh, marmit la sanz koulèr, hein. Ah, ben. Pou son promié kou d'ésé. Na oir si, koman i apèl ? La santral. Ah, koté la santral, sé in ti mésyé, i vann sa, na oir si la santral i donn anou bon zafèr. Ouais. Ben. Eh, lo kord la, la teni ? Hein ? Ben, ah, mé lanbalaz kado la, lé bon, li. La pa ti rod kord lanbalaz kado parske la i fo la kord, hein. Mé ouais, i rann sèrvis, touzour. Zafèr li, tien, li. La, lo traka, sé oir si mi koup zandouy la. si li désharm ou désharm pa. Si li la fé, nou fé in zandouy gréné. Hein. Bin. Ah, lé pa grav, hein. Pèrd pa lo tan, nou, koman avèk li. Fizèl, ah, lo dièl, pété, la pété, la pété, hein. La pété, in bout. Mé ma pli ali. Ouais, hein. Parske ma fé d'apré lo marmit. Ouais, ouais. Bèl zandouy gréné, hein. Ah, alé, alé. Lo zandouy la pété, hein. Zandouy la pété ? Bin, é lo sifon, fo zété. Mé la pété. Fo zèt pa sa, lo sifon, fo zété, non ? Mé i zèt pa sifon, la, i lav. Koué, la fine fé bouyi sa avèk tout zafèr, i mi lav. An plis, la fine fé lo trou tout dan lo sifon, mi sa lav sa. Ah ouais. Bon, ma lavé, ma lès la pou la proshèn foi, ou va fé in ot zandouy. Eh, dan lé difisil, konm la. Souvnir, i fo pa fé tro difisil. Lé bon, alor. Lav, apré i réitiliz. Souvnir. Di amoin souvnir. É la. Lé bon, ma gard. Non, mé de tout fason, ma u in souvnir. Mé moun, toultan, moin té koz avèk li, di amoin, Calix, konplik pa, hein. Oui. Sé vré, fo pa konpliké, mé bon. Kosa ou fé èk sa, ou la ? Sèt la trav mon sifon. Hein ? Sèt la fé ninport koi avèk. Sé koi, sifon, té ? Mon sifon, sa. Dé kou la trap in brouèt oubien in gro marmit la. Donk la di, té, kosa sa fé gro marmit sa pli gro k'ou la ? Brouèt la pli gro k'ou, pous mèm Mayot laba. Bin. Bon, sa koup ali alor. Mi atann aou alor. Calix, non, mé ki fo, la, zandouy, fo mèt troi, kat, nou, nou, nou. Eh, larzan. Troi, kat zandouy. Ou tienn larzan. Ah, ou na larzan, ti figir. Kèl larzan, mon nana ? Ti figir, la, travay o zour le zour. Manzé pa pou manz in kilo. Ali la di konmsa, in zandouy la pasé, i fo kat zandouy. Son tousèl mèm, gard ti zandouy, koman li... Bin, talèr, gard mon ti manz sa. Hein ? Sa va èt zépis. Atann, ti figir, nou na fé pou dir amoin, ya. Pou sa, ah non, pa pou dir amoin. Hein. Moin di Calix, non, mé di amoin, la proshèn foi ou vien, la, parske nou la fé in zandouy. In zandouy, sa moin i fé ? Ti figir. La, mi manz sa moin tousèl. Manz tousèl ? Mé kisa, kosa sa i demann apré la ? Oté, la di aou vien manz in kuiyèr, la pa di aou vien manz in kilo. Sa va manz kalbas. Té, nou invit pi sa, nou, sa va ruine anou, sa, té. Sa i vien la. In zandouy, sa i fini tout boutèy dolo. Déza. Ah, ah oui. Sa i fini, sa i rak marmit. Bin. Hein ? É apré, kan lémision la fini, li kontinié ankor kozé. Eh, sé in blag mèm. Fèrm ton la guèl, moin. Non, li di, mèt o mièt, moin. Sé sa, pou gangrèn, non ? Ah oui. Eh. Marmit i bril. I bril. Aïe, aïe. Ah, alé. Bon, bon, Calix, ou fé mèt zépis ? Sa la, zépis, moin, la. Ah, lé bon. Fé lo tin. Fé lo tin, konm dabitid. Ouais. Sa, pa bezoin bonpé zépis, sa. Parske li lé déza épisé, li, hein. Ah, mé mèt in ti pé zoignon. Ouais. Prézantatèr zournal. La, zoignon dedan. Zoignon. La, néna zinzanm. La, i mélanz avèk zinzanm, sa, hein. Ouais, safran i ariv. Bin. Ouais, parske fo pa nou rat zétap, hein, otan di tout moun koté la di. Bin. Aziz i èm bien nout émision, bin, mé fo pa nou rat lé zétap. La, in ti pé safran. Kurkumin. Kurkumin. Anployons les bons mots tout de suite. Voilà. Anou larg lobèrzine dési. Brinzèl ou obèrzine ? Brinzèl pou kréol. Ah, koman ou di, brinzèl ou obèrzine ? Brinzèl. Brinzèl ? Oui. Ouais. Voilà. É sa, sa rédui, sa désann in instan, hein ? Ah, sa, sé la piré, sa, pou brinzèl la. Donk, sé in boukané brinzèl. Voilà. Voilà, revizité. Revizité. Mé an tou ka, talèr, Calix la di amoin konmsa la, hein, boukané la pa parti lopital. Ah. Donk, na rienk malad lopital, sa fé la vizit. Ah bon ? Bin, sèl-la, nou fé konm tout kréol. La, la fé kalbas la pou demoun malad. Sa, demoun lé bien manz sa, kalbas, demoun malad. Ah, dakor. Mé kisa sa manz kalbas la, demoun malad ? Ti figir. Sé pa sa, hein ? Ah non. Moin pa malad, moin. Pa malad, ou ? Non, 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 non. Ah bon, poukoi lé roz konmsa ? Ah, mé sa, mon kalité. Non, sa, mon kalité mèm, non, parèy bann kok, lespès. Lespès, alor. I fo pa èm sa, moin, konpran pa. Li di, i manz zandouy, i manz pa kalbas. I manz pa kalbas. Déza, li arivé, li la di, oh, sa la poin lo gou, sa la rienk dolo ke sa manz dedan la. Sé, bin oui. Oté, mé sa, kalbas boubou, sa, kalbas la kour. I fé rien, mé sa la poin gou, sa la rienk lo gou dolo. Ah bon ? Mé rafréshi. Rafréshi ? Rafréshi, na pran rasine kolon avèk lindigo. Ah. Ah, ou légim, non, sé pa pou tro for. Ah, zamé. Na la rézon manzé légim. Ou sa fé koi la, hein ? Mèm sa osi, tu sais, li la di talèr la, zanbrovat. Zanbrozat. Zanbrozat ou zanbrovat ? Mi koné pa, moin, dopi talèr mi tronp ant lo zanbrovat é lo zanbrozat. Zanbrozat. Zanbrovat, pétèt. Zanbrovat. Hein, zanbrovat. Zanbrozat, na in Z, Z. É Z lé a koté la rivièr. Laba, isi, sé zanbrovat avèk in V. Voilà. Bon, alé. Zanbrovat. Alé. In ti pé zoignon dedan. Voilà. Bin, sé konmsi sé lo grin normal. Ouais. Rosi zoignon, lay. Non, i revizit pa la. I revizit pa la. Non. Pa malad, li. Zoignon, lay, lo tin, fé rousir é apré mèt in ti pé safran. Apré, mi pran lo zanbrozat, mi mèt dedan. Ouais. Bin, François pou louké laba. Hein. É Bin, apré, mi tourn tout. Apré, li la di amoin, atann in ti pé, kan lo zanbrovat la fini bien rouzi, la, mi razout in ti pé dolo é de sèl apré. Mi fé égzaktoman konm li la di amoin. Lé bon, dakor, alor. Voilà. Aviz andouy la, koman lété ? Ouais, la, lété konmsa. Solman la, lo fèt ma aplé pou rant dan lo marmit, moin la, mali la. Hein. Li konm di rit loto, li la pèt dan lo koud. Li la pèt dan lo koud. Bin. Donk, la bone teknik, sé de mèt ali touzour dan in torshon, mé pa plié. Droit, droit. Droit, voilà, hein. Mé solman la, tout fason, li sa krazé, mèm la. Sa krazé, parske néna in parti, la fine koupé laba, li rès droit, hein, rogard la. Oui, mé sa, parti la, ouais, la parti laba osi, hein. Na rienk la parti ousa li la kasé konm in dirit. Li la krazé, voilà. Li la kraz in pé, mé sinon, apré, li rès bon. La, li rès, solman, i fo bien lavé, konm moin la lavé boukané la, pou tir de sèl. Ouais. Mé apré, solman mi az gro morso, hein. Ouais. Sinon, li la kasé. Ouais, ouais. Ouais, déza, li sap. Li lé pa konpak. É la, ou fé la, donn tout alor. Voilà, ma la mélanz lo zanbrovat avèk. Ou va mèt in ti pé safran dedan osi, alor. In pé safran, si li la di amoin razout in pé safran. Bin, mi fé égzaktoman konm li la di amoin, hein. Ah ouais. Ma zamé éséyé. É apré, in instan, mèt in ti pé dolo, é apré, de sèl a la fin. Voilà, bon, Calix, sa va mèt dolo, é apré, nou razout de sèl, mé pa lo sèl tout suit. Donk la, la poin de sèl ditou. Dakor. Mèm pou ékraz zépis, fo mèt de sèl ? Non, ma pa mèt de sèl, li la di amoin mèt pa. Bon. Bon, amoin, si sété moin mèm, té fé, té mèt, moin. Ouais. Mé li di amoin mèt pa, mi mèt pa. Sé bon, alor. Mi mèt apré. La, mi razout dolo. Frit, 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 alé. Oui. La, oui. Hein, mi razout la. Mèt dolo. I san lodèr an plis. Kouv ali, kouv ali, la. Kouv ali. Bon, mi razout ankor. Mèt ziska omoin la, dolo. Tousa ? La. Dakor. Ah oui, oui. Konmsa, li lé bien kui. Ou kouv pa totalman lo... Non, parske sa, si i kui pa tro, la, rien fé amèr, non ? Ah, hein. Hein, sa, i fo i kui an grin ou an krèm, sa ? Kui, kui. Pa an krèm. Pa an krèm ? Oui, oui. Dakor. Dakor. Mi razout ankor in pé dolo. É de sèl a la fin solman, hein ? De sèl, la, kan dolo i bouy. Dakor. La, ou mèt marmit si lo fé, la, alor ? Mèt marmit si lo fé, mèt in ti pé d'luil. Ouais. Mi fé lé zépis. Tout lé zépis pou lé zandouy, apré mi larg isi. Ouais. Fo li kui ankor omoin 1 èr d'tan. Ah bon ? Ah oui, ah oui, parske la trip la, lé pli dir la viann. Mé solman, i sa griné, li, hein. Ma di ankor, sé lé zandouy la. Lé zandouy, sé rienk la trip. Bien, ouais, na bèl morso gra konmsa o milié. Milié, sa fé, hein. Si sé rienk la trip konmsa la, sa i kol avèk. Ouais, ouais. Sa, li rès anroulé. Bann morso gra ki fé ke li kol, li sava la. Li sap. Parske lo boug li fé zandouy an transh la. Fo na la trip. La, ouais, li tien in pé mié, la. Na bonpé trip. Mé ouais, gro morso la, kan li gingn la vapèr la, li sa sapé, li. Sa lé plis ke sir. Konpran ? Mé bon, alor. Bon, nou va fé in zandouy griné. Voilà, nou va mèt de luil, hein ? Luil. Bah, à la rigueur, pou shofé. La, ou mèt tout zoignon ? Lé zoignon. Ah. Li va shof avèk. Li va shof avèk. Bin. Bin ouais. Ah, lès in ti pé pou kalbas. Ouais. Eh, lo brazé la fine désann in pé ? Ah, désann, li désann. Désann, désann. Lé bon, alor. Eh, mi vé fé in ti koukou aux femmes qui travaillent la Cinor, agence d'entretien de la Cinor. Mi vé fé azot in ti koukou parske sé dé fanm lé super sympa, lé cool, épi, bin, kourajèz sirtou, hein, parske i atann boulo, i atann demoun pou apèl azot pou di, eh, néna isi pou fé la, é zot i atann. Zot i atann ke sa, hein, travayé, hein. Donk, sé dé fanm kourajèz, in ti koukou azot. É ou parti boir kafé èk zot dan la semèn. Ah bin, atann, Bernard la amenn amoin. Bon, bin la, in ti koukou tout lo moun la Cinor, alor. Ouais, in ti koukou tout lo moun la Cinor. É, ah, pou lo mésyé ki rogard toultan la télé, inkièt pa, out liv i ariv, hein, parske li arèt pa demann son liv toultan, donk in liv, bientôt. Sé Kaz Kréol Konstriksion, voilà, voilà, li vé in liv parske nou la di oui. É, ou koné, dan Kanal Austral, kan i di in afèr, i fo fé. Fo fé. Mé bon, voilà. Alor, bin, dakor, alor. Mé défoi, mi néna liv dan loto, la, moin, poin. Ma donn ali in not. Ou razout kosa dedan la ? In ti pé lo tin. In ti pé lo tin. Ou mèt pa de sèl ditou zordi, hein. Lé bon, pa de sèl ditou zordi, alor, hein. La boug na la... Régime sans sel, hein. La boug na tansion. In ti koukou pou Eric Saint-Joseph. Eric Saint-Joseph ? Bin, li rogard toultan sa, li. Lé bon, alor, OK, alor. Ah, lémision kuizine la fine ariv in lémision dédikas, sa, konm la. Dédikas, sé bonpé. Lé bon. Mé pa grav, hein, in ti koukou pou tout le monde. Sa mèm le télé lé bon, parske la pa présion. Hein. La pa parèy in pé dot kolektivité ki na télé, ki na présion, la ou ariv, lé sinp, lé bien fé, ou lé trankil. La pa pèrsone i di, OK, sa i vien pa konmsa, sa i vien pa konmsa. Ah oui, shoizi koman ou vé fé. Lé bon, alor. Ouais, super. Lé bon, alor, OK. Kosa i ariv aou ? Non, vandredi. Hein. Joe, mon kamarad la. Kamarad, i sort an Frans laba la, hein ? Sé in pé la pèsh, koi. Hein. Pas la pèsh, koi. La, li tonm polisié ankor, hein. Hein ? Li brakone si le térin, dot rivièr. Alor, vien brakone si mon térin. Bah, normalman, ouais, néna lotorizasion, mé aparaman, lavé pa, alor. Ah, mi koné pa, moin, non, mé ti figir néna in droi de pasaz, néna in droi de pasaz. Ou koné, ben, non, ni brakone in ti pé sovakin. Dan le trou la ? Ben, ou koné kan nou ariv la kaz, nou té oblizé pran kamaron konzélé pou manzé. Dakor. Ben, la kaz, moin, pétèt 15 grin. 15 grin. Ah, non, mé moin fine pas avan, mi trap tout. Ou fine trap tout avan. Sa, mon térin, sa, té, ben, lé normal, hein. Ah ben, pas avan, non ? Ou la di moin, kan mi vé pas pa, rantré, moin parti pésé. Ben oui, mé moin té vien pas avan. Moin fine pas avan, épi rien pou nou. Eh, sa mèm la, soval la fé pti, lo pti li troupi. Hein ? Eh, moin pa soval, moin, té. Ah. An fèt, ti poné. Ah bon, hein, i fodré nou dir in ti kou la, dan lé o de riv la, néna in pé volèr loto osi, hein. Fo banna fé atansion, hein. Nou la vi se matin, madam a koté nout voizin la pèrd son loto. Kisa i mèt son loto anlèr la. Demoun la pasé, la vol son loto yèr soir dan la nuit, té. Ah bon ? Ouais. Èl la sak lé tié ? Non, la remork lo loto. Ah bon ? Ah, lé danzéré. Ah, ou lé polisié la. An Frans osi, i égzis in bonpé zafèr konmsa. Kamion remorkaz avèk volèr konm la, ou koi ? Non, i vien, i mark in morso la kord, apré i aral. Ouais, parske èl lès son loto dan le bor shomin, anfin, le bor shomin dovan son kour, koi, hein. Ah, mé sérié, alor. Ben, lé sérié, hein. Ben, avan, nou arivé pa tout sa, hein. Ouais, ouais, ouais. Mé konm partou mintnan, hein. Ah, bah oui. Ouais, ouais, ouais. Avan, navé pa tout sa. Bon. François, Madagascar, koman té lé ? Par kont, Madagascar, sé in péi de volèr. Ah bon ? Tout demoun lé volèr. Anfin, volèr, ah, sé pétèt pa le mo. Banna i ékout anou. Pa grav, sa. Oté. Eh, mé rakont in ti zistoir. Konm La Rényon osi, parèy, hein ? Oui, parèy, mé laba lé for kan mèm. Lé for ? Ouais, kan mi ariv pou pran lavion. Mi di pa tout lé parèy, hein, mé mi ariv pou pran lavion. É néna in boug i vien domann amoin si li vé pa mi anbal mon bann valiz. Ouais. Mi di, eh ben non, puiske le valiz lé déza anbalé, ouais, na tout ansanm. Ouais, ouais. É li tourn, li vir, mi oi li pas dé, troi foi, li fé pa tro romarké, moin. Kan mi ariv o kontoir d'anbarkman, anfin, pa d'anbarkman, oui, pou gingn le bann tiké pou rant dan lavion. Néna in boug la, li di konmsa, ah ouais, néna in problèm, hein, il y a trop de colis. Ouais. Mé solman, nou navé poin tro de poi, hein, parske nou navé droi 25 kilos par pèrsone, nou navé apépré 10. Donk, la poin poi an tro. Par kont, nou navé ti sak. Donk, olié d'avoir, mi sé pa, sis koli, nou navé sèt sak. Ben, li té fé pèy amoin 70 éro pou in sak an plis. É li la trouv son sistèm, la loi, patati, patata, gna, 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 dé kanar pou in poul. Mi di, bon, ben, dakor, alé, sa pa batay pou sa, pèrd pa le tan, alé, alon, mi pèy aou. É donk, li fé son mikmak èk la kès. Donk, la kès lé konplis avèk le boug a la kès, konplis avèk le boug i anbal. Ouais. É zot i tourn, i vir, i tourn, i vir. Solman, dousman, dousman, moin lavé mont azot biyé, si ou vé, kan moin la parti pou péyé. Ouais. Mé kan ariv pou péyé, moin la pèy èk la kart. Moin la voulu pèy èk la kart blé. Mé la, le ti madam té gingn pi ankésé parske na poin dan son rejis. Ah. Koli an plis, i égzis pa. Sé in arnak, tou sinpleman. Donk, voilà, si zot sa va, d'ayèr, su le sit Info Réunion, nou la mèt la tèt le bann boug. Ah bon ? Oui. Dakor. Konmsa, kan ou fé la ke, ou évit pas par la, parske pèrd aou le tan, koi. Ouais, ouais. Tana i ariv ? Sinon, non, oui, a Tana. Mé sinon, mi vé dir, le malgash mèm, li, sé in bon moun, hein. Li éséy fé pou le mié, li, hein. Li éséy fé pou le mié. Mé néna demoun, kan mèm, i abiz in pé. Ouais. Voilà. Bon, la, ma fine mèt zoignon, le tin. Ouais. É mi mèt lay, lay èk zinzanm. Lay èk zinzanm. É ladan, la, mi mèt pa poiv, rien dedan. Mèt pa poiv, déza, li lé bien asézoné déza, hein. Mèt pa poiv, mèt pa de sèl. Ouais. La, mi larg tomat. É dan in rougay zandouy, konmsa, ou mèt in pé safran. Ah oui, mèt safran. Mèt, moin. Ouais. Ben, mi èm bien, moin, kan zandouy lé zone. La, mi lès tomat la komans kui in ti pé. Ah ben, pou tir tout de sèl la dan zandouy la. Curcuma. Na pa bonpé de tomat pou in rougay zandouy, hein. Ouais. Oui. La, avèk sa, nou lé parti. Lé zépis dedan, la. É bon. La, i fo rod la kuison. Voilà le zandouy. La, le zandouy tout suit dedan, la, hein. Ouais. Mi pran zépis la. Apré, mi mèt dolo, li kui. Alor, le lo bann brinzèl la fine bien kui, hein. Ah, lé prèsk bon, la mi la fé kui, mé gout. Ouais, ouais. Apré, tir de sèl ladan, moin, la. Ouais. Sa, nou, lé sho, sa, non ? Lé sho, li, la. Nou mèt tout marmit la dsi, la. Oui, la, déza, nou ésuiy. Nou va mèt madam, ah oui. Non, la fini. Hein ? Mé alé, lé fine arivé la, zoignon fine koupé la. Ah. É koup pi zoignon la, hein ? Kalbas. Kalbas. Ah, i rès kalbas fé kui. La, ou sa fé kalbas, la ? Oui. Ou la gingn manèv. Madam José. Madam José ou Madam Josette ? Josette. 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 Oui. Madam Josette. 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 C'est pas Josette. Non, ah bon, Josette. C'est la première fois que j'entends Josette. Et là, c'est quoi, le calebasse ? Calebasse mélangée avec de l'ail, gingembre, un petit peu de sel. Ouais, voilà. Bon, Calix, de moi, c'est simple, c'est comme d'habitude. D'ailleurs, li fé. Voilà. D'accord, normalement, on fait un peu à l'étouffée, na moun i fé rousir konmsa, na moun i fé à l'étouffée. Comme le daube. Voilà. Voilà, comme le daube. Ah, c'est pas un calebasse revisité. Non, lé pa. Lé pa revisité. Non, du tout. Non, parske i paré k'aktièlman, la, i revizit rienk malad dan lopital. Mé kari i vizit pi parske tro d'moun la revizit bann kari isi. Sosis revizité, rougay tomat revizité, kari poulé revizité. Ah, ben oui. Non, kalbas, non. Kalbas, non. Non. É la, sa fé fonn ali in ti pé, la ? Ben la, fo nou razout in pé dolo pou kui. Ah bon ? Ben, nou kouv ali. La, ou la razout dolo, hein ? Voilà, razout in pé dolo, pi nou lès kui. Sa i kui vit, sa. Ouais. Déza, li mèm, li fé dolo kan li fine kui. In bon bout d'tan li kui la, non ? Ah, ben, si li lé pa kui la. La, si li lé pa kui la. Li kui pi. Ah ouais ? Ben, la gingn atèr, ben, la va dir anou si lé bon. Lé bon, alor. Ah, nou na pi lo droi dir rien, nou, la. Hein ? Non ? Tout a été dit, tout a été fait. La fé dan lé norm. Ouais. É apré, ben, la va manzé, va dir si lé bon. Si lé pa bon, i fo dir pa bon. Sinon, nou komans, hein. Ouais. Sé in pé tar pou komansé, déza 1 èr. Ouais. Ah, mé la koulèr déza lé bon. Bernard, vien gard in ti kou la koulèr. Sa va, la koulèr, hein ? Ah oui, li la fann in ti pé pèrsi la dsi la, mé... Fé pa sa kay tro, sinon désèl i amont. Ou la gouté si lé bon ? Gouté, gouté. Lès Bernard gouté a la kuiyèr, ba. Bernard, ou la gouté, hein ? Nou dé, oh. Mé konm dabitid, Bernard la gouté, hein. Ah, nou dé, nou la gouté, hein. Na apré, ben, ti morso gra, ben. Ah non, pa, donn pa moin lo gra dirèk konmsa. Pas amoin in morso gra dirèk konmsa. Ah. Banna i apèl sa gob. Alé, mi gout in ti bout sa. Kan lé gra, i di lé gob. Lé gob ? Lé gob. Madame José, ou vien gouté ? Lé sho. Lé sho ? Ah ben oui, li vien dsi lo fé. Ah, ou la gout, sa gagné. Ah bon ? Sa i tien la gout, ah, sa i gingn la gout. Sa i gingn la gout. Li èm sa, li ? Ou gingn zandouy. Ou di amoin désèl tout koman i lé. Désèl lé bon, hein ? Lé bon. Lé pa tro salé, lé bon ? Mank pa désèl, mank pa rien. Mank pa rien ? Ah. É bon, sa, Calix la fé kui sa, hein ? Alor. Ah. Bon. Moin, la trip la, falé fé kui ankor in ti pé. Non, mé la bien kui, hein. Bon. Bernard la di lé bon, anvoyé. Ben, lé bon, anvoyé. É la, ou la. Eh, dîné la, la, la. É kan kisa ki konpliman ? Non, la tab. La tab, moin té ki lé, mé non, sirkilèr. Ah bon ? Hein. Ron-poin, ron-poin. Hein. Ben, lontan nou té bat karé dan karé, mintnan nou bat karé dan ron. Voilà. Voilà. Alé, ben. Voilà. É, ni la, kan kisa di koman di la kofé, hein. Kan kisa di lé bèl, Calix la konpri, Calix la pa konpri konmsa. Oui, konm ou mèm. Calix i ri tout, li di té fé in ti konpliman, ni la, lé wa la di la tab la. Non, alé. Non, lé bon, lé bon. Solidarité féminine. Ni la, ou, solidarité féminine. Ah là là, ah là là. Non, mé, ma pa di lé vilin, moin. Lé bon, lé bèl. Ma konpri, ma konpri, ouais. Salut. Mésyé Swadi, Panama. Bonjour. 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 Eh, la di ou vann tout loto, mé vann pa li, hein. Ah, li kontan vann mon loto ankor, té. La, lé prèsk kui, la, lé bon. Li lé la, lé prèsk kui, lé bon. Prèsk. Ah, li lé dan son monn la, la, dan son kuizine la. La, li antann pi, oui, hein, kan ou demann ali si lé prèsk kui la, hein. Ah, moin, konm mi lé dan ma kuizine la, mi lé konsantré dési mon marmit, mi lé konsantré dési mon kari. Azot la pou blablabla laba la. Moin, mi lé konsantré la dsi, moin la. Mé i fo bien nou manz. Donk, omoin, mé lo problèm, moun lé konsantré. Konm lo kalbas lé in ti pé dir. Ouais. Donk, du kou, mi lé oblizé lès ali bien rédui. Ou fé lo vèr, sa lo vèr, ou fé la. Ouais, ouais. Mésyé François, ou koné lafèr, hein ? Mésyé François, François Auré, sé li ki film la aktièlman. Ou koné lèksprésyon ? Ah, ben voilà. Ou koné lèksprésyon, kalbas amèr, i suiv la rasine ? Oui, sa, sé kalbas la, i paré ke lé pa amèr. Non, li lé pa amèr. Li lé pa amèr, hein ? Mé li na la rasine osi. Hein ? La rasine. La rasine. Mé sé pa son rasine, alor. Sé pa son rasine. Li la pran in rasine. Parske si té vréman amèr, la, li té suiv son rasine. Ben oui. Ou voi ? Kréol lé amèr. Parske kréol, li suiv son rasine, n'est-ce pas ? Nou va gouté, nou va voir. Kréol lé in pé amèr parske kréol, li suiv la rasine. Hein ? La transmission du savoir et tout ça, hein. C'est aussi l'expression, kalbas amèr, suiv la rasine, si ou vé, hein. Parske nou, la, nou na ce qu'on appelle le devoir de mémoire. Donk, nou doi osi, hein, fé suiv nout mémoir, transmèt. Transmèt. Voilà. Kréol lé amèr, kréol lé dou osi, non ? Ouais. Kréol lé dou. Ouais, ouais. Eh, néna kèlkin la ékri in shanson, la, hein, sé Oxyde, hein. É kosa li la di la, li vien, le clip lé sorti aujourd'hui, ce matin seulement, hein. Shant in kou pou nou. Non, non, li la pa shanté, sé in slameur. In slameur. É kosa li la di, hein ? Le futur n'a pas le droit de mémoire. Le futur n'a pas le droit de mémoire. Ben, non. Complètement philosophique, non ? Ben, normal, la pankor arivé. La pankor arivé. Mé la pankor arivé, amoin pou tranglé. Les vacances n'arrangent pas les choses. Ah, ben oui, hein. Mais bon, mais profite quand même. Alors, juste un petit mot, les gens qui vont à Tana, là, lé bien, mé amèn pil, hein, parske nou, nou la gingn la grip, nou té pa kouvèr. Il fait froid à Tana, là, non ? Il fait très froid à Tana. Ah, vaut mieux aller à Tana qu'en France actuellement, hein. Ah, les deux, oui. Tana, il fait, en France, il fait chaud. Tana, il fait froid. In ti kouvèrtir péi, mé osi in ti pil. Ah, et à La Réunion, la neige est presque tombée. Presque. Presque. Presque tombée. Presque, presque, presque. Non, faut pas dire pas tombé. Mais l'avion l'a tombé. L'avion a tombé. Oui, Saint-André. L'avion tombe Saint-André. Voilà, tombe pas trop loin, Saint-André. Ben, la suiv la nèj, konm la nèj. Voilà. Kalbas amèr, la suiv la rasine. Si lavé in ti piman kabri, té larg dedan, té rolèv in ti pé lo gou, mé la poin. Bon, avèk sèt nana, hein. Voilà. Lo ti kalbas. Non, mé fo alé rodé la, koi, lé fine sa. Ouais, lé bon, la. Ouais. Na piman la pat, nou va manz piman la pat. Lé bon, alor. Vréman tipik kréol. Ou té kuizinié, ou di pa nou. Kan i ariv la fin, la, ou di anou té kuizinié. Kuizinié, non. Ah non. Mi èm gouté. Mi èm sa. Eh, kosa spésialité ? Eh, son spésialité, kosa ? Li té vé gout in kou avan, li la. Hein. Ben, li di li va gout in ti kou avan. Ah bon ? Apré, li va voir si li vien kuiziné. Voilà. Voilà. Eh, ben, pa fé, ou gingn fé ? Gingn fé tout. Tout, ou gingn fé ? Tout. Eh, la proshèn foi, vien fé tout in ti baba fé. Hein. In ti baba fé, ou fé sa koi ? Soi boukané, soi poulé fimé, soi... Lé bon, ben, la proshèn foi, vien fé in ti baba fé. Sa ira, sa. É moin, baba fé dan la kour mèm, oui, parske néna partou. Ah oui, non, ben. Ben. Mé ou mèt koi dan baba fé, la ? Aïe, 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 ma ésplik aou apré. Apré. Bon, alor. É le jeu, ben, sé in sekré. Sekré, di pa sa. Sé in sekré, sé madam la di konmsa, di sé in sekré. Non, sé in sekré, sé in sekré vréman ? Ouais. Ah bon ? Sé in ti plis. On va goûter. Alé, si fé baba fé revizité. Voilà. Ah bon ? Sé sa. Konm le kalbas. Konm le kalbas. Mé bon, ouais. É, kisa i fé kui manzé la kaz ? Mésyé. Mésyé ? Ah oui. Ah. Oui, mé mésyé i sort tar, madam i fé lé zépis. É mésyé i vé... É ou prépar tout, épi apré, sé li ki koup, mi ash, mi transh, mé sé mésyé, sé li na le kou d'min, alor. Oui, le kou d'min, sé mésyé. Ah oui. Ah bon, alor, ah oui. Hein. É son manzé lé bon ? Excellent. Parske kan i rogard aou, la pa lèr ke ou manz bonpé, ouais. Non, mi éséy. Ah non, mi manz bonpé. Bon. Kari mésyé, ah oui, kari mésyé. Mésyé, li lé la, ouais, li manz bonpé, mé li grosi pa. Hein ? Li manz bonpé. Anfin, ou manz rézonableman bien. Ah. Mé ou grosi pa tro. Parske na bonpé la di amoin, mi manz pa ditou. Mi, non, an fèt, lé klèr, lé nèt. Mé na gro zié. Tout zafèr mi oi, moin anvi manzé. Kari pou manzé, gingn la nozé ti. Té, oui, lé zié gro. Alors, l'équipe de la cuisine d'aujourd'hui, l'équipe de la cuisine de Calix, parce que c'est aujourd'hui la cuisine de Calix, hein. Grand chef est là. Grand chef est là, hein. Na bonpé d'moun la, na Bernard, na Ti Figir, na Néla. Ti Figir, Ti Figir. Ah, Ti Figir, ouais, ben, Ti Figir lé normal, hein. Na madame, monsieur Josette. C'est ça, Josette. Josette. C'est ça. Josette, il vient de la Bois-de-Nèfles Saint-Paul, oui, c'est ça, actuellement, mais bientôt la Chaloupe Saint-Leu. C'est ça. Un futur client de Case Créole Construction. Ouais. Hein ? In zavoka, sa, apré, non ? Oui. Isi, na zavoka, ou koné ? Oui. Depuis la saison. Mé néna le mien. Hein ? Zavoka lé mié. Zavoka lé mié isi, hein ? Oui. Lézot lé ankor vèr, i fo atann in ti pé. À la fin de l'année pou èt mié, hein ? Lé bon. Ah, kisa i koné pa Aline, Aline Murin, hein ? Salut, Kanal Austral. C'était bien les vacances ? Très bien. Ah, super, très bien, alors. Très bien. François Auré. Hein ? Na in zour, ma domann ali, kisa li lé, li la di, ah, moin mèm sa. Voilà, eh, zot la déza vi in moun kan ou domann ousa li abit, li di, mi abit la kaz. Ouais. C'est moi. Ben, c'est lui, c'est lui. Ouais. Ah, sé vandèr loto, li, non ? Oui. Sa, marmay, sa sé marmay, tou lé zour nou pas Chambonne, nou kroiz ali. Ah, Chambonne, nou sa, Saint-André, sa, non ? Hein ? Tout sa, la trouv lavion, la trouv lavion. Ah, sa la trouv lavion, la, hein ? La trouv lavion, la, hein ? François, la trouv in morso de lavion. In morso solman ? In morso. Bin, tard pa, Virapoullé va trouv le rès. Ah, oui, ah, oui, ouais, ouais. Un touriste, un touriste, un touriste invité, merci beaucoup. La police. Merci beaucoup, hein. La police. On va passer là-bas, on va dire à tous les collègues que on passe sur Kanal Austral, quoi, hein. Voilà. Ça va être bien. Ouais, non, mais sur Internet, sur Internet, oui, Kanal Austral. www.kanalaustral.tv. Kanal Austral, voilà. Et puis on va faire un petit peu la star, quoi. Hein ? Voilà, voilà, voilà. Et puis après, kisa i koné pa Mbaye la ? Ah. Avec ses yeux bleus. Hein ? Un joli garçon. Le fils à François. Ouais. Et alors, et sans oublier le meilleur. Non, mé nou la komansé. Le meilleur. Nou la fin. La fine ariv 2 èr moin le kar. Nou lé ankor la. Donk, i fo vréman nou pas a tab, hein. Lé bon ? Ok, alé, alé, nou pas a tab. Bon appétit, alors. Lé bon. Ok. Atann, non, ouais. Calix la pankor prézant son bann pla, non ? Ah. Calix. Bin, zordi la fé rougay zandouy. Oui. La, oui, kréol, kréol mèm la, hein. Apré, nou la fé boukané. Boukané. Boukané obèrzine, brinzèl, sa. Obèrzine, brinzèl. Brinzèl, ou lé sir ti figir ? Ah, ou ti figir la di brinzèl, hein ? Ouais, néna Jean-Pierre Boyer la di kakawèt pou zorèy, pistash pou kréol. Bin, é sa, li la pa di, hein. É la, nou la fé zanbrovat. Zanbrovat. Nou konfon pa, hein, frikasé zanbrovat. Zanbrozat, hein, zanbrovat. Zanbrozat, sé le zamrozat. Dakor. Eh. Di pa ou la, eh, di pa ou la fé. Sé... Ah, ou fèrm ton la gèl. Pa ou la fé. Fèrm ton la gèl. La, isi, sa pou ti figir, di amoin malad. Ah. Ma fé kui kalbas pou li. Sa pou ti figir. Figir, bin. Ti figir di i vé la viann. Bin, ah, i vé la viann, la. Bin, ala le meni, mi di azot bon apéti. Mèrsi. Mèrsi. Alé, osi parèy. Li vé isi, la, li pou koz an plis, parske ma di kalbas pou li, li lé malad. Ah ! Si ton foi lé malad. Lé pa malad, non, mé Calix, dopi se matin, nou, li na in pé le vizaz in pé pali. Mé pa pal, moin di. D'abitid lé roz. Regard, d'abitid lé roz. La, zordi lé in pé pli roz. Eh, d'abitid roz. Ah, pal, non. Dopi yèr lé konmsa. D'abitid, ou fé pa sa dan in minit de silans, ou ? Ah. La minute de silence. Oubien minit dékouvèrt. Ouais, minit dékouvèrt. Ouais. Ah, fé pa sa dan in minit de silans. Bon, ni la, trap piman, ma fé in sos. Sé, non, manz piman la, piman krazé. Manzé. Sé piman krazé, sa, lé vèr. Li rafréshi. Mé sa rafréshi. Rafréshi lèstoma. Bien, sa rafréshi. Piman vèr, la. Ah oui. É ou yèm bonpé piman ? Oui. Hein, a shak foi k'ou manz, fo in ti pé piman. Ah oui, le kréol i èm bien son piman. Sa, sé kréol mèm, sa, hein ? Ah oui, tipik kréol. Ah ouais, kréol, fo absoliman in pé piman, hein ? Si na pa piman, manzé i rant pa. Ah bon ? Ah, moin, moin pa piman. Ah, ou manz pa piman ? Hein. Ah, bin, ah, lé bon. Mé demoun va gardé, va konèt. Voilà. Fé in ti foni. Bien, mèrsi, ankor bien. Bon apéti, Marc. En tout cas, Marc, ou néna in bon zasièt, hein ? Si la mine lé pa tro bon, ouais, mé lapéti lé bon, hein ? Lapéti lé la, hein ? Alors, un petit coucou à toutes les copines de Marc. Hein ? Voilà. É ou néna bonpé konmsa, Marc ? Non, non, fo pa dir. Fo pa dir, fo pa dir, fo pa dir. Non, non. Mé la, ou lé tro tar, ou lé a la télé. Sé la mark Auré. Ah, sé la mark Auré. La mark Auré, konm François Auré. Voilà. Voilà. Mé mi trouv sal la, lavé ladan, sa va. Ouais. Pé alé. Bin. Demann in kou lo shèf. Alor, Bernard. Lé bon, la, tiens, le sèl la bien parti. Ouais. É apré, sak mi èm bien, Calix, sa, li èm fé plizièr kari. Ou voi ? Ah, kan li fé in kari, hein, li lé oblizé fé bonpé. Hein, konm in vièy fami lontan, la, hein. Bin. Li fé kui in bonpé kari, kari le dimansh. Parske dan la fami, na touzour inn i manz pa in afèr, lot i manz pa lot zafèr. Mé néna osi dé troi i ariv osi apré. Bin, néna dé troi i ariv, fo pa marmit lé vid. Ouais, ouais. Fo touzour marmit in ti pé dedan. Ouais, ouais. Ouais. Mé la, zordi, sa, sé in zasièt, néna boukané brinzèl, rougay zandouy. É ta zafèr, non ? É, bonpé zafèr, non, non ? Mé la, sa manz dousman, dousman, mé lé bien bon. Lé bon, voilà. Hein ? Rien à dire. Ok. Ou la zamé manz zanbrozat ? Zamé. Promié foi manzé. On va voir koman i lé. Mé bon, sa va. Ah, atann, ma viv La Rényon 25 an kan mèm. 25 an. Mi lé né isi, ma grandi isi, mé zanbrozat. É konbien d'tan la an Frans, la, sé, hein ? 14 an, la. 14 an an Frans. Ouais. La, ou lé an vakans La Rényon. Ouais. Mé zanbrozat, promié foi. On va voir koman i lé. Ouais, on va voir koman i lé. Non, parske sé in grin in pé délika. Ah oui, in pé délika, ouais. On va bien voir koman i lé, ouais. Pou pliché. Ouais. Ah oui, pliché grin. Lé difisil. Ouais, ouais, ouais. Difisil. Ah, ou vann loto vréman ? Ben, j'essaye. Éséy vann loto. Ah, lé difisil vann de voitir aktièlman ? En ce moment, très difficile, là, en ce moment. Pourquoi ? Le marché n'est pas... Ben, les gens n'ont pas encore compris que le marché devient de plus en plus dur avec les banques suivent plus les clients. Donc, forcément, le prix de vente augmente, quoi. Le prix de l'occasion augmente. On a moins de ventes de véhicules neufs. Donc, forcément, les occasions, le prix est plus pareil qu'avant, quoi. Plus pareil. Ouais. Et il y a plus de personnes qui achètent des véhicules d'occasion que des véhicules neufs. En ce moment, oui, beaucoup plus. Ah, hein. Parce que en 2007, ma, en voiture neuve, chez Citroën, ma dû vann en un an 120 voitures neuves. 120 voitures neuves en un an ? En un an. Pou sa, la, anbouteyaz la rout, alor. Kan zot... Et là, oui, avant, chez Citroën. Ben, mi kroiyé sé ou té vann ke d'occasion. Non, voiture neuve aussi. Ah bon ? Ouais. Eh ben, akoz moin, rienk le grin kalbas. Moi, pas de viande aujourd'hui. Ou an karèm ? Ouais. Ah, ok, ben, ben, na pa... Sa i fé in pé karèm pou vann in pé plis loto. Imaz, sa, imaz. Imaz, imaz. Kroiyan. Ouais. Karèm pou vann in pé plis la karèm. Ah, ben, si li di, sé malbar, sa. Pa bezoin, mi vann lé bo pé. Sé malbar, sa. Eh, li la mèt safran dan le gaz zandouy. Li la pa fé in pé tro lasasin, la, non ? Non, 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 la, li la pa fé lasasin, li la fé in mé, mé vréman in pla gastronomik. De tout fason, kan la politik i mèl pa dan lé zafèr, tout lé bon. Li na rézon. La, nou bézé, bézé, bézé. Non, mé... Ouais, mé ou di fé pa la politik, mé lé Jeux des Îles i fé in pé politik aktièlman, la. Politisien, moin, bann politisien la, na in problèm drapo. Kèl drapo ? Ala nout drapo. Ala nout drapo, la. Ouais. Alé. La fanm, bon matin, Radio Freedom, la di La Rényon na kat koulèr drapo. Mé kèl drapo ? Mi koné pa, moin, kat koulèr. Mi koné pa. Moin, mi koné dan tout jé olinpik, shak péi i lèv son drapo. Bien sûr, chaque pays valorise son pays. É la, mi koné pa le problèm, sé koi ? Nout bann voléyèr lé diskalifié, mé mi konpran pa ditou. Poukoi ? É na in problèm, kèl règleman la sanksionn azot ? É moin, in ti pé dési la-dsi, parske an tan ke Rényoné, Jeux des Îles La Réunion i déroul mal an se moman. Ah oui. Sé sa le problèm. Ben, sé sa le problèm. On aurait aimé, bon, La Réunion, sé La Réunion, i réini tout le moun. Hein, nou tout lé kontan, fé mèm shoz. Mé la, moin lé dési, le Jeux des Îles. Apré sa, lorganizasyon, sa, sa doi èt in pé sian. Non, pétèt pa lorganizasyon, i fo oir o pli o, kosa la été di, kosa la pa été di. Moin mèm, mi konpran pa, ou pé pa ras in drapo dan in moun. Bien sûr. É li la gagn in méday. Ouais. Bon, nou té pa la, nou koné pa kosa la pasé, na sirman in ésplikasyon. Oui, voilà, voilà. Hein ? Shakinn na forséman in ésplikasyon. An tou ka, sak nou lé kontan, sé ke lé sportif la zoué le jeu. Hein, é ke zot la mèt La Rényon anlèr, zot la mèt Mayotte anlèr, zot la mèt Maurice anlèr, zot la mèt Madagascar anlèr, zot la mèt tout lé péi de la zone, Seychelles anlèr, Maldives anlèr, é tout le moun té anlèr akoz sèlman dé sportif. Voilà. Bon, alé, gout moin, Calix. An tou ka, mèrsi bien tout le moun, mèrsi Calix. Hein ? Calix. Mèrsi bien tout le moun lé vni zordi pou sèt émisyon de kuizine, hein, ou, konm dabitid, tou lé semèn, nou kré le buzz sur Kanal Austral, sur Piment TV. É pi apré, nou navé in ti trik pou dir, sé ke bientôt Kanal Austral sera, est toujours sur le bouquet satellite, mais Piment TV, qui est sur le réseau SFR actuellement, sera dès novembre sur le réseau Orange Réunion. Ça, il fallait le dire. É mèrsi, mésyé Jean-Claude. É, mi razout in afèr. Sé de la demoun i koné pa. Numéro 1, la kuizine kréol. Ah, sa, lé bien, tout le moun i koné sa. Sa lé bien. Mèrsi ankor, Jean-Claude. Mèrsi azot. Mèrsi. Ouais. É la, mèrsi Jean-Claude, mèrsi tout le moun, mèrsi. Mèrsi, bon apéti. Fé mariaz dan l'Ouest bientôt, la. Oui. Mèrsi. Allez, au revoir. Allez, au revoir. Kanal Austral. Allez, Kanal Austral. TV Piment. É, la fine manzé, mintnan sé la vésèl ? Ah oui, apré le repa té bon repa. Le repa té bien bon. Mintnan nou romèt tout prop pou le proshin repa sur Kanal Austral. Lé bon alor, ok. Épi sinon, i invit pi nou. Sinon, i invit pi, ah. Sé Kanal Austral, kan i invit pa isi fizikman, i invit dan la télé. Non, mé voilà. Oui, oui. Ni lé la, tu as vu, hein, c'est macho, hein. Non. C'est les femmes qui font la vaisselle, tu te rends compte ? Ah, oui, oui. Mé bon, non, pa asiz, i port in paké. Ouais. Non, lé pa vré, sé pa vré. Ankor lé mantèr. Moin la propozé, moin la propozé. Ouais. La di non, lès zot fé. Ou la pa koz tro for, ou la koz dousman. Non, ma di azot, moin, lès amoin fé vésèl. La di non, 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 non. Lé zom la fé a manzé. Donk lé fanm i fé vésèl. Voilà, lé zom moin la propozé. Solidaire. Moin, é, moin sé in om. Ouais, in zom. Moin sé in om. Ouais, in om. Voilà. Voilà. I abiz pa si lé fanm. É zom, i fé pa la vésèl. Vésèl, bin voilà. Voilà, voilà. Bin lès lé fanm fé, in. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.